Sasa langu tu, mzee akiwa hapa anataka kujua nyuma yake iko watu wanatingiza ama watingizi. Mzee ako mbele hapa na nyuma yake mnatingiza ama mutingizi. Tingiza tena, tingiza. Baka huko uko na bendera, uko na nini, kila mahali tingiza. Chief Justice peke yako ndakusamea tu, lakini kila mtu tingiza. Kwa sababu Raila mwenyewe alikuwa mtu ya kutingiza. Tingiza. William Ruto, mimi ndio nilichukulia hii kiti niko naye. Tingiza. Haya, tukienda mbele rais wetu ako mbali sana. Tingiza. Gideon uko hapo, we ni chairman yangu, hata kama tunaomboleza na kufurahia. Tingiza. Hata Philip, tingiza Philip. Mimi naona wewe bado hujui kutingiza. Tingiza tena Philip. Bas mimi napenda tufurahie mzee, ama namna gani?